Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Kalaaliaraq News. Aallartippoq. Aallartippoq, ilumut. Isiginnaarluarisi. Kisianni aamma ila Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Ullumikkut nutaarsiassaateqarpugut assigiinngitsunik. Taava uanga aallartittarpunga. Nunatsinni inuit. Nunatsinni inuit pinnguaataanni pissartanngorniuteqqammerput. Uu, maani Nuummi ingerlanneqarluni. Unammersuartoqarnerani rekordiliisoqarpoq. Kiinnaammiitta. Tassaasorlu Randi Zeeb Sigurdsen, 13-inik ukiulik Ikerasammeersoq. Pilluarit. Randi. Pilluaqquarput. Tassa one foot high kickimi rekordiliivoq. 2,14 meterisut portutigisoq tukeramiuk. Wow. Nunatsinni arnani aatsaat taamak portutigisumik tukersisoqarpoq. Illit sussagaluarpit matutut portutigisumik tukersisuuguit? Immaqa soorlu mattoq. Ija, soorlu matup pikaniittua eqqorlugu. Immaqa uanga orlussagaluarpunga. Uanga immaqa niukkut niukkut eqqorpaa. Ija, isikkaminik. Tamakkuma inuit pinnguaataat taava nivinngasoqartarpoq, immaqa puiseeraq, bamse, nivinngartaramikku. Taava qummut isigaarlugu immaqa qillutik niuniminik tukerlugu. Taava toqqillutik. Misilissavarput. Qaquupinarpoq ilaana. Ii, torrak, pilluarit Randi. Nå. Tassa Arctic Sportimi nunatsinni unammersuarnermi siullermeerluni peqataavoq. Arctic Winter Gamesimili peqataanikuulluni. Oj, Randi pajuk. Ikerasanniit unammiaqatigiit timersuummut anersaaqarluarnerpaatut aamma toqqagaapput. Wow, assaa. Ikerasammiupajuit tamaanngaanniit haajeerpagut. Hallo. Hej. Ilissi pajuit, tamassi pilluaritsi. Ui. Ingerlaqqippugut. Tassa aamma ujakkaarnermi nunatsinni pissartanngorniunnikuupput uani qaammammi. Tamanna maani Nuummi ingerlanneqarpoq NSP aaqqissuisuulluni. Ujakkaartut 164 peqataapput. Meeqqat inersimasullu sukkaniullutik. Timersoqatigiiffiillu arfinillit unammiartitaqarlutik. Assa, arfinillit unammiartitaqarsimapput. Maanilu Nuummi sila nuanningaarmat ujakkaarnissamut tulluarluni sukkaniunnerup nalaani. Uagummaa takuagut. Sukuutseriaratta, ilaa. Taava sukuutseriarnitsinni takuneqarsinnaavoq tunuani ujakkaarsuataartut taakkua ila unammisut. Kisianni tassannittaalaarpoq kisianni silagilluni. Taava. Una takutilaariartigu. Assa. Soorlu pokali. Ilaa. Kisianni tassa Oscari. Aajuna Oscar. Oscarinnanniuttarput ima ittunnanniullutik. Sumi? Tassa filmip silarsuaanni, filmillu qanoq ingerlasimaneranut atisat tungaatigut, suliaaneri, imaluunniit filmiliortut, imaluunniit nipilersukkassananeqarneri, isiginnaartitsillaqqinnerpaat, tamakkua ima ittunik eqquisinnaasarput, tassa nersorneqarlutik Oscarinnallutillu. Ilaa torrak. Tassa massakkut taanna eqqaalaalerpara. Pissutigalugu martsimi aamma filmit isiginnaagassiallu silarsuaanni nersornaasiinerit annerpaat ingerlanneqarput. Taaneqartartoq Oscar. Filmini naatsuliani innersuunneqartunut ilaavoq filmi Ivalu. Ja. Taannalu inuttaaffigineqarluni nunaqqatitsinniit. Tassa nunaqqatigut isiginnaartitsillutik filmimi ilaapput, taakkulu Oscarertoqarnerani peqataallutik Hollywoodimi. Oo, ilaa tulluusimaarnaq. Kisianni ajoraluartumik nersornaasigaanngillat, kisianni taamaakkaluartoq peqataagamik misigisannik puiunaatsunik misigisaqarsimassapput, ilaa, aamma taamaappasippoq. Tassami aamma tusaamasarpassuit ilisarnartut takuaat assiliseqatigalugillu ilaatigut. Assa. Ilaa qanoq torrak. Ija. Illit arlaatigut filmilioritittartunik nuannaartorisaqarpit? Soorlu seriani. Oh, Wednesday. Takunikuuiuk? Taanna illit takussagaluarpiuk? Assiliseqatigiumallugu. Ila uanga aamma. Aa, kaa, nuann. Sunama aamma? Naggasiutigalugu eqqaasassarput tassaavoq Avannaata Qimussersua, tamanna pisussaavoq Sisimiuni aprilip aallaqqaataani ingerlanneqassaaq. Tassanilu qimussertut 40 kilometer ingerlattussaallutik. Ja. Uummannami ingerlanneqartussaagaluarpoq, kisianni Uummannami sikuarniakkuunera peqqutaalluni Sisimiuni. Sisimiut. Sisimiuni ingerlanneqassaaq. Ja. Sisimiuni ingerlanneqassaaq. Ja. Nuutsinneqarpoq ukioq manna. Suu. Ilumooqqissaarputit. Tassa Uummannamiittussaagaluaramik taakkua qimussertartut, unammisartut. Taava kisianni sikorujorujorujussuaqarmat Uummannamiinnikuuit. Uummannami sikorujorujussuaqarpoq, siammasittorujussuaq. Unniakusanaq uanga takorusussuarpara. Aamma takussaqqaarpara. Parput. Ila. Taakani qimussersuartut ingerlattaraluaramikku. Taamaammat tassa Sisimiuni 40 kilometerimik sioqartutigisumik ingerlassavaat. Ungasitsigisumik ingerlassavaat. Ja. Qanoq taagaluarnerpara. Ja. Tassalu tamakkuupput nutaarsiassaatigut. Uani qaammammi sulerisimanerluta takuinnariartigit, aat. Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killeqarpoq tulliani. Takuss. Takuliu. Tulliani qaqugu unammissamaarpisi? Ukiukkut? Aasaq. Aasaq. Ja. Taava unammigaangavit kia illersortarpaatit? Anaana, ataata, ilaquttat. Aa, anaana, ataata, ilaquttat. Qanoq illersuisarpat? Isussullutik imatut. Qaa, taanna assut. Imaluunniit qanoq nilliallutik. Taanna tamaat. Taamatut. Ai, takorusun anaananilli assut taamatut. Illersuersuarluni. Tusaasinnaasarpiuk ungasianinngaanniit? Torrak, tassa illersuisaratta ilaquttatsinnut, ikinngutitsinnut, nalunngisatsinnulluunniit arlaatigut. Nuannersoruna aamma illersorneqarluni illersuillunilu. Atagu unammissutit takusaqarfigilaariartigu. Tassalu aallarput nukappiaqqat sisamaniit arfinillit tikillugit ukiullit. Paarluartupiloorujussuullutik aajuku ingerlaarput. Danny Klama siuartuuvoq. Danny Klama. Nilas Enoksen tullersortaalluni akanna apuukkiartorpoq. Danny Klama takanna paarluartupiloorujussuulluni kingumut qinernissaminut piffissaqarluarluni takanna apuuppoq. Taamaasillunilu naatsumut paarrunnermi ajugaasuulluni. Tre, to, en, aallarniaritsi. Aap, tassanilu aallarput nukappiaraqqat sisamani arfinini ukiullit. Aamma tassani peqataavoq Knud Jensen. Peqatigiiffiit avataaninngaanneersoq. Umiatsiaq malissuarsi. Arpalasulik, arpalaaqqulik. Aap, soorluuna naatsumut, ippassaq naatsumut ajugaanikoq angerlalluartorujussuunerpoq. Startertoq nummer 20-mik, startnummerimik Danny Klama. Aap. Sukataartupilussuuvoq. Danny Klama, Nuumminngaanneersoq. Nummer 22-mik, nummerimik. Naatsumut aamma paarrunnermi ajugaasoq. Ingerlalluartorujussuuvoq. Tununnguaniillunilu. Malinnaavillugu internationalimik peqataasoq Knud Jensen. Aap, tassa Danny Klama. Nuumminngaanneersoq siulersortaavoq ilaanni katangaatsiarlugit. Danny Klama Nuuk. Paarluartorujussuuvoq, pakkutaqannginnami aamma. Tassa singusarluartarsimanera malunnarpoq. Aap, Danny Klama takisuumut paarrunnermi pissartanngorpoq. Taava 1870-ikkunnili inuttitut Silla Bix allattariaaseq ullumikkut suli atugaqaat. Imannallu naqinnerit ima erinarsortarpaat. Erinarsorneq nalugama, qanormaa. Atagu illit misilissavit? Ja, uanga nalugunanngilara. Taava. Iipiti kiigimini siliviri qingerli. Uuputukuugumu nuusulujuvoru qunngorlu. Aapatakaagama naasalajavara qangarla. Inuttituurunalerpunga. Oo. Torrak soorlu kalaallisut ila. Taavamnguaq. Ja. Kisianni uagut ila Kalaallit Nunarsuarmi atugaanerpaat ilaanniissoq latinskit alfabetit atugaqarput. Soorlu taakkua A, B, C, D, E, F, G. Kisianni kalaallit B, C, D, W, X, Y, Z, Æ, Ø, Å atorpiarneq ajorpagut. Kisiannili oqalunnitsitut allaanerusarluta. Immaqa meeqqat atuarfianukarlutik paasiniariartorsinnaagaluarputit. Immaqa maali paasiniaanikuugunartut soorlu eqqaamallugu. Kalaallit qanoq atuartarnersut allattalertarnersullu. Ila, maali paasiniaaneq immaqa. Ila. Ila, torrak. Quppe qujanarujussuaq. Ja. Uti takinerpaarpaarpaarpaar tusassaviuk? Ia, qaa. Takingaarmat kisianni atuarpiarsinnaanngilaraluunniit uanga. Nalunaarasuartaatseeqaaranngualiuqatigiiffissualioriataallaqqissupilorujussuanngortartuinnakasinnngortinniami saalinnguatsiaraluallaqqooqigaminnga-miaasiinngooq. Nå. Alersaanngitsuungajappunga. Uanga malinnaanngitsuungajappunga, assaat taakku. Paasinngilaraluunniit. Nå, Maali takussavarput. Ila, qaa. Ui. Hej, Nino. Hej. Hej. Illit AHL-imi atuarputit. AHL qanoq isumaqarpa? AH. Atuarfik Hans Lynge. Atuarfik Hans Lynge. Atuarfik Hans Lyngemi atuarputit. Qassi klassimi atuarpit? Anden klasse. Anden klasse, anden A. Anden A. Oo, eqqorpara. Yay. Taava atuartuulluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Taava maanngarpunga apersoriartorlutit. Kaju allattalerusukkami. Aperigami qanoq allattalertarpat. Taava tusarnikuugakku allattalereernikuusutit, atuartalereernikuusutillu taamaammat apersoriartorpakkit. Kajumut nalunngisatit suut allassanerlugit takutilaarsinnaavigit? Ja. Nino massakkut Kajumut allalerpoq. Ii. Nino, qanoq allappit? Kaju nuannaarpoq. Yay, Kaju nuannaarpoq. Ullorpassuit ingerlareerlutik aasiffissaminnut apupput. Taanna kangerluup qinngortuup paavani nuunnguamiippoq. Inuit allat tikerareersimapput. Aappaluttunik umillit qaqqap illuatungaani nunaqarput. Paarlaassiniarfigaluta maannga ornittarpaatigut, akkaa miteqqamut oqarpoq. Kisianni qanillinaveersaarnissaat pitsaanerummat eqqaamassavat, oqaatsivut paasisinnaanngilaat ileqqorissaarnissamullu malitassat ilisimasaqarfiginagit. Ullormi siullermi aasiffissaq aaqqissuullugu ulapputissaqaqaaq. Amernit tupersualiaq napparneqarpoq. Kaajallallugu issunik qarmaapput, nilleq isaaffissaarullugu. Miteqqap kisakisallu ammit oqorutitik sanileriissillugit inissippaat. Naammassigamik aasiffissaminni aneerput. Aaseqatissatik qanoq ateqarnersut kikkullu ilaqutariinnersut kisakisap oqaatigisarpai. Uagutsinnut neriartorniaritsi, atsap aniata oqarfigai. Puisinik sisamanik ippassaq pisaqaratta, tamanut naammattunik neqaateqarpugut, nerisassaqarluarlutik oqaluttuarpassuarnillu tusarnaarlutik nuannersumik unnussiortussanngorput. Niviarsiaqqat unnunnerusukkut oqorutiminnut innaramik sivisuumik oqaloqatigiillutillu illaqattaarput sinilersinnaajunnaaraluarlutik. Unnussiuaaqatigeerujoorluni. Qanoq nuann'? Ila. Miteraq aamma kisakisat ullut tamaasa suliassaqartuaannarput. Kisakisap qatanngutai mikisut paarisarpai. Meeqqat allat ilagalugit ammassannik qaloortarput, qaarsumullu manilertarlugit. Siallileraangat ammassaat panersikkat katersorneqartariaqarput, tamarmillu ulapputilersarput. Immaqa imerfimmik aasaq manna tunissutiseqqissaatit, arnat ilaat kisakisap angajuanut oqarpoq. Tamarmik illarrapput, angajualu aappillerpoq sikillunilu. Angutit takornartat umiatsiamik siorna takkupput, nueqateqarniarlutik paarlaassiniarlutillu. Taakku ilaata angutip inuusuttup kisakisap angajua imerfimmik qisuusumik tunivaa. Taakkuliaasiit. Ja, aamma qinngasaaruttoqalaartarsimagami arraaliaasiit. Eqqumiik. Tassami tassa soorlu amerikansk pandekaage. Tassa kinissusaa. Immaqa tassa taamaattussaasimapput. Aammami ilaa tupinnanga issinngiassaagami. Taava una misiliutaavoq. Misilikkutsigu nalilersinnaavarput immuleqqilaassanersoq. Immuleqqilaassanersoq. Aa, tassa erniinnaq misilissaaq. Ja. Tassa erniinnaq misilikkutsigu. Takoqqilihiu. Bye. Bye. Aap, aappaa saatiinnaruk. Wow. Så. Siullerlugaassit. Ilaa qanormita ippa. Nå, kisianni. Utaqqisam. Piareerseqqilaarlunga. Oqassaanga. Misigivunga una immaqa silippallaangajattoq. Illit qanoq isumaqarpit? Immuleqqilaariiginnaqitigu. Ja. Kisianni tipigi. En, to, tre, fire, fem. Aali tipillassuaq. Uninga. Kuisipallappunga. Aana. Sukkalaartussanngoriataaratta. Qanoq ippa? Manngerpallaalaarpasippoq. Manngerpallaalaarpasippoq. Uanga aamma misilillaat. Una pikkunaalaarpoq ilaa. Una ilimanna mamarna.